Sasza, Wiera, Jura, Lena, Wadim i Nina. Grupa przyjaciół z moskiewskiego Arbatu musi się zmierzyć z codziennością totalitaryzmu. W numerze świątecznym nie ma wzmianki na temat 16. rocznicy rewolucji październikowej. Ani razu nie wspomina się imienia towarzysza Stalina. Procesy polityczne, zesłania, prowokacje, donosy, idee wypaczone do granic absurdu. Nakaz aresztowania, proszę przeczytać. Ekranizacja legendarnej przez ponad 20 lat zakazanej trylogii Anatolija Rybakowa. Dzieci Arbatu na kanale Wojna i Pokój.